Narkoba desya mutaaddi. Meunyoe pancuri, meunyoe na tabri keu gob, nyan barô mutaaddi. Meunyoe narkoba, apapun beuntuk narkoba, padum droe na ureuëng i luwa nyang ka mumang buet geutanyoe, meuseubab kareuna geutanyoe, jih hana jituho lé kiblat, jih hana jituho lé arah seumayang, hana jitudub lé rakaat seumayang, kareuna salah deungon geutanyoe. Bagaimana kita bertobat untuk mengqadha sembahyang mereka? Nyoe soe tanggong jaweueb desya ureuëng nyan? Nyang ureuëng nyan hana geuseumayang kareuna ka pungo, pakon pungo kareuna mabök, pakon ék mabök kareuna tabi lé geutanyoe meuteue. Nyoe meu'ah cakap. Óh watée ka teubiet teungoh na lakée meu'ah. Bak soe kulakée meu'ah biak, bék bak ureuëng pungo nyan hai deungoe-deungoe. Artinya, meunyoe hana mungken tajak lakée meu'ah, lakée meu'ah bak Allah. Sigohlom takada seumayang gob, kada seumayang droe lé syedara meutuwah. Meunyoe ka trok keunoe lam peunjara hana taseumayang, apalagi nyang kalian tunggu geutanyong lé Allah. Peue takapreh lom lé malaikat seubeunarnya sayang keu geutanyoe. Sayang keu para malaikat keu geutanyoe. Dan geutanyoe sendiri nyang hana tasayang droe keudroe. Ci teumiki bacut syedara meutuwah. Hék that. Teutapi, kareuna geutanyoe talumpo-lumpo udeb seunang dalam dunia, inilah yang menyebab kita hadir ke beunjara nyoe. Salah saboh daripada peunjara Allah, salah saboh daripada peunjara inoe i dunia, nyoe keuh peunjara beuntuk lagée nyoe. Gohlom neuraka, gohlom alam barzakh, gohlom trok keunan. Nyoe mantong inoe dalam dunia, geutanyoe mantong beurada di alam dunia. Wahai syedara-syedara meutuwah, Allah Taala watée geutanyong lé malaikat, "Adakah, ya Allah, mereka-mereka yang berada di dunia, insan itu yang berada di dunia, adakah dia akan bebas daripada neraka ini, ya Allah?" Allah Taala neujaweueb, "Dit that nyang bebas." "Wal asri innal insana lafi khusrin." Dari masa ke masa manusia itu banyak penghuni neraka. Walaupun mereka tahu neraka itu berbahaya, tetapi karena nafsu mereka akhirnya lupa terhadap neraka. Neupeugah lé Allah, "Wa mal hayatud dunya illal mata'ul ghurur." Soe teuma ya Allah nyang tamong dalam penjara, dalam neraka? Siapa saja yang tertipu dengan permainan dunia, siapa saja yang tertipu dengan keindahan dunia, maka mereka tidak akan pernah bisa menginjak kakinya di alam syurga. Sebab awai nuraka ilée dudoe barô syurga, lingkeue tutoe barô trok dalam syurga. Ék lewat tajak, meunyoe tanyoe sibok ngon donya, meunyoe geutanyoe gadôh tapeulumpo-lumpo droe, dan bahkan tayakin keudroe ngon na dumpeue dalam dunia kita akan bahagia, jangan pernah anda kecewa kalau nanti pada hari kiamat kalian akan berada dalam neraka. Penjara, sel, rumah tahanan adalah rumah penyesalan. Menyesal tidak? Nyoe lôn hana lôn tanyong peurkasus, kon lôn kon penyidik. Hana lôn tanyong, andai kata neujak peugah dak treuk bak lôn. Lôn Abiya nyoe trok keunoe salah lôn pulan-pulan, pulen-pulen. Lôn hana syeuruga, ku teungku. Bak lôn hana syeuruga, bak lôn hana neuraka, bak lôn hana peunjara, bak lôn hana keubebasan, bak lôn hana sapeue-sapeue. Sama keunoe. Cuman kebetulan posisi berbeda. Tetapi hakikatnya kita sama. Dunia ini adalah penjara. Cuman karena geutanyoe gadôh tapeuluwah-luwah penjara, kan leubeut geupeuseumpit bacut treuk lé Allah. Hai ad-dunya sijnul mukminin, kan na tadeungoe-deungoe dalam beuet. Dunia ini adalah penjara bagi orang beriman. Aneuk gunci jih bak soe, aneuk gunci penjara. Aneuk gunci penjara bak até. Tapeubeubaih droe dalam dunia, berarti kita bebas daripada neraka. Akhirnya kita menghalalkan segala macam cara. Watée tapeuhaleue segala macam cara, uroe kiamat duek lam neuraka. Inoe lam dunia geujok lam penjara. Pakon geujok penjara keu geutanyoe lé Allah? "Man a'rada an dzikri fa inna lahu ma'isyatan dhanka." Karena kita melawan Allah. Lôn hana lôn peugah putra perlawanan, lôn teungku kon aulia Allah. Lôn kon ureuëng além. Walaupun uroe nyoe lôn peugah bak droen, karena lôn nyoe aneuk manyak. Hana layak, hana pantas lôn geujak bri naseuhat keu ureuëng droen, karena lôn sendiri sakét cit. Tetapi ad-dinu nasihah. Keubeutulan syedara meutuwah, uroe nyoe lôn nyang peugah, ureuëng droe nyang deungoe. Kadang bak watée laén ureuëng droe nyang peugah, lôn nyang deungoe. Karena dunia ini akan terus berputar. Ureuëng nyang peuhaleue cara donya nyang geularang lé Allah, tapeuhaleue lé geutanyoe. Meunyoe Allah Taala sayang keu geutanyoe, geuteugor. Nyoe nyang ka trok-trok keunoe nyoe droe beunteupeu beuh. Lôn hana kuat peungeut droe, meuteungeut lôn gohlom. Teungeut gohlom, sapeue gohlom meurumpok, trok keunoe lôn lakée kupi. Hana lôn peumalée droe lôn, hai na mita kupi beuh, hana kujép kupi beungoh lom. Lôn sampôh mata, lôn plueng keunoe kareuna ka teulat bacut sehingga lôn karat-karat. Pakon lôn jak keunoe bagah-bagah that. Peue teuma na lôn jak harab inoe? Hana sapeue-sapeue. Lôn hanya keupingin bersahabat. Dalam udeb lôn, lôn hana musoh nyang lôn peugah keu droe lôn. Kareuna musoh lôn adalah Iblih, musoh lôn adalah nafsu. Nabi neupeugah, "Asyaddu a'daukum." Nyan tanyoe tapeugét maulid Nabi. Deungoe haba Nabi peugah. Peue tujuan tapeugét maulid? Ingin membicarakan kembali yang terlahirkan dengan sebab lahé Nabi Muhammad. Pakon geujak peulahé Nabi Muhammad lé Allah? Keupeue geujak angkat Nabi Muhammad jeuet keu rasul? Apa belum cukup rasul-rasul yang telah lalu? Ka seb teungku seubeutôi jih. Ka meureutoh droe rasul geukirém lé Allah, tapi geupeulahé Nabi Muhammad droe-droe. Dan geutanyoe seulaku umat Nabi Muhammad wajéb taingat, wajéb takaji ulang, wajéb geutanyoe bicarakan, karena tidak layak, tidak pantas kamu membicarakan sesuatu dalam dunia kecuali itu yang pernah disampaikan oleh nabimu. Hanjeuet peugah dalam donya nyoe, hanjeuet peugét program lam donya nyoe, kecuali program nyang ka lheueh geupeulahé lé Allah meulalui lahé Nabi Muhammad. Lahé Nabi Muhammad geupeuturi haleue ngon hareuem. Lahé Nabi Muhammad geupeugah na syeuruga, geupeugah neuraka. Lahé Nabi Muhammad geujak sampaikan peuringatan Allah. Peue neupeugah lé Allah Taala? Huwallah. Huwallah. Huwallah akhrajakum, wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna syai'a. Lôn nyang peulahé gata u donya, geupeugah lé Allah. Geubi mata, geubi punyueng, geubi até, ngat taseumike, ngat tasyukuri nikmat. Óh lheueh nyan nyang teuh nikmat, nikmat lahé Nabi Muhammad nyoe nikmat. Sehingga kita bisa tahu geutanyoe jeuet taturi. Meunyoe hana trok Nabi, soe keuneuk jak peugah? Maka memperingati Maulid Nabi adalah kewajiban. Artinya membicarakan yang dibicarakan oleh Rasulullah. Artinya menyampaikan amar ma'ruf nahi mungkar itu adalah kewajiban. Peue neupeugah lé Allah? Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu.